예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 항상 Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí escuchando, ¿no? Hemos venido para escuchar la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Realmente somos privilegiados porque la palabra viene directamente, ¿no? Para poder escuchar y para poder tener esa confianza en que Dios va a trabajar. Realmente solo en Él podemos confiar y Él puede darnos la paz y la tranquilidad, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 20 del himnario antiguo. Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí, murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza en su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Él realmente es grande, ¿no? Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial. Una linda estrofa que dice, ¿no? ¿Cuántos queremos tener la paz en nuestro corazón? ¿Y cuántos la tenemos ya? Por Dios, por Jesucristo, ¿no? Porque Él vive en nosotros. Mas ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Realmente ya tenemos esa paz, tenemos esa felicidad, la cual solamente Dios nos puede dar. Siempre creamos esto, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 35, por favor. Himno 35, Fuente de Vida Eterna. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar tu gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes le quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque le pidiste tu amor. De ella él compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Una hermosa alabanza, ¿no? Sí, gracias a los hermanos que también dicen, ¿no? Quiero esta alabanza, que esta alabanza me edifica, me fortalece, ¿no? Alguna vez puedan decirme, ¿no? A veces no sé cómo preparar, pero siempre con la guía de la iglesia, de los hermanos y los pastores podemos avanzar. Sí, vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 492, por favor. Himno 492, cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero y también el obrero de valor. Y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Él nos consuela en cualquier situación y en cualquier dificultad, ¿no? Este himno también es muy hermoso. Yo recuerdo cuando iba a los campamentos y el coro Gracias cantaba este himno, ¿no? En un himno así casi celestial, como decir, majestuoso. Así. Por eso, ¿no? A los hermanos pedimos también que puedan participar. Ya va a estar pronto, ¿no? El campamento mundial, el año de aquí a 2 años, ¿no? Y realmente podamos preparar ese tiempo, ¿no? Sacarnos una semana por lo menos, ¿no? O 2 semanas para estar allá, o para estar en Sucre, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 401, por favor. Himno 401. Estad por Cristo firmes. Estad por Cristo firmes, soldados de la cruz. Estad hoy la bandera en nombre de Jesús. Es vuestra la victoria, con él por capitán, por él serán vencidas las huestes de Satán. Estad por Cristo firmes, hoy llama a la lid. Con él pues a la lucha, soldados todos id. Probad que sois valientes, luchando contra el mal. Si es fuerte ese enemigo, Jesús es sin igual. Estad por Cristo firmes, las fuerzas son de él. El brazo de los hombres por débil no es fiel. Vestíos la armadura, velad en oración, deberes y peligros demandan más tesón. Estad por Cristo firmes, bien poco durarán la lucha y la batalla, victoria viene ya. A todo el que venciere, corona se dará. Y con el Rey de Gloria por siempre vivirá. Estad por Cristo firmes, soldados de la cruz. Qué hermoso, ¿no? En el cuartel muchas veces, ¿no? Tenemos que decir nuestro nombre con mucha fuerza. ¿Cuál es su nombre? Henry Cortés. ¿Cuál es su nombre? Henry Cortés. Ah, vaya y grite, grite más fuerte. Con fuerza, con templanza. Así también tenemos que estar, ¿no? Usted es justo, es pecador. Soy justo, Señor. Soy salvo, soy perfecto. ¿Por qué es justo y perfecto? Por la sangre de Jesucristo. Así tenemos que decir, ¿no? Con fuerza, en nuestro corazón. Porque Él puso sus leyes, ¿no? En sus mentes y en sus corazones, dice. Eso debemos tener presente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 364, por favor. Himno 364, día en día. Oh mi Dios, yo encuentro cada día tu poder en todo sin sabor. Por la fe en tu sabiduría, libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor alivianse mis quejas y hallo paz en el dolor. Cerca está tu brazo cada día y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía, eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo, sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía, gozaré de tu consolación. Si el afán y la aflicción me llegan, estará tu mano junto a mí. Y después en la postrera ciega moraré ya junto a ti. Amén. La quinta fila dice, ¿no? Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Protección prometes a tus hijos porque son tesoro para ti. Estará tu mano junto a mí y después en la postrera ciega. Moraré ya junto a ti. Una hermosa alabanza, ¿no? Siempre confiados en la palabra, descansando en lo que Él tiene para nosotros, en lo que Él nos dice, ¿no? Siempre estemos confiados. Y de esa manera podemos descansar en Él. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 192, por favor. Himno 192. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo. Sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo. Sin ti, nada soy. Solamente en Cristo podemos hallar esa salvación. Solamente en Él. Sin Cristo no somos nada, no somos nadie. Realmente eso debemos entender en nuestro corazón. Él está primero, Él va por delante y Él lucha las batallas, ¿no? Nosotros solo debemos seguirle. Como decía diácono Jorge Parrado, ¿no? Nosotros somos ciegos, sordos, mudos, así. Somos shakiros, como decía. Pero solamente con la guía de Él, Él nos guía. Debe avanzar por aquí, debe ir por allá. Siempre debemos seguir esa guía, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 206. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues se las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Hasta aquí con la alabanza. Gracias. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana vamos a iniciar el servicio dominical y para esto vamos a invitar al diácono Fortunato Yujra, quien va a orar. También voy a pedir a los hermanos que están presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares y pasar también aquí adelante, hay bastante espacio. Adelante, diácono. Hermanos, vamos a orar. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos, Señor, glorificar y alabar tu nombre. Cuán maravillosos son tus himnos, porque usted nos ha dado esa salvación tan grande, Señor. Con ese corazón podemos exclamar, podemos decir gracias, Señor. Esta mañana, Señor, un día más, Señor, nos das para escuchar su palabra a través de la iglesia, a través del siervo. Señor, muchos hermanos aún no llegan. Señor, permita, Señor, que lleguen ellos, para que juntos así podemos estar delante de ti, Padre. Hoy día, Señor, un día muy especial para escuchar tu palabra, recibir, Señor, abrir nuestro corazón, Padre. Gracias, Señor, te agradezco, Padre, por este tiempo que nos das, Señor. Todo esto, Señor, te lo pido Orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de los testimonios. Quien desea compartir su testimonio, como Dios. Adelante, hermano. Sí, buenos días nuevamente, ¿no, hermanos? Quiero compartir un versículo, ¿no? Está en Proverbios 19:21. Proverbios 19:21 dice, ¿no? Muchos pensamientos hay en el corazón del hombre, mas el consejo de Jehová permanecerá. Sí, este tiempo para mí es un tiempo muy feliz, ¿no? Aunque también viene, juntamente con la felicidad, a veces viene el pensamiento, ¿no? Yo digo, ¿no? Ah, ¿cómo voy a hacer cuando tenga dos niños, ¿no? Tal vez aquí hay muchos que tienen más de dos, pero para mí es nuevo, ¿no? Yo realmente estoy muy agradecido con Dios también. Mi esposa hoy justo le van a internar, ¿no? Para recibir a nuestro bebé. Y por eso también, incluso esta mañana, ¿no? Al venir, ah, ¿qué hora es? Ah, tengo que ir, tengo que hacer eso. Ya no sabía qué hacer, no sabía dónde estaba mi cabeza ese momento. Tenía mucho pensamiento, ah, ¿qué tengo que hacer? A veces el pensamiento viene, ¿no? Ah, yo tengo que estar en el parto de mi esposa. Ah, tengo que correr aquí, tengo que hacer allá, no hay auto, tengo que... Muchos pensamientos, como dice, ¿no?, la palabra. Pero también dice, ¿no? Mas el consejo de Jehová permanecerá, dice. Dios se va a encargar. Dios va a hacer todo, ¿no? Yo solamente debo escuchar su palabra y debo avanzar confiado en que Él va a hacer las cosas. De esa manera puedo avanzar, ¿no? No solamente hoy, sino también cada día de mi vida. Van a venir nuevas situaciones y dificultades, y eso hace que pueda confiar más en Él. Me va preparando, ¿no? Va fortaleciendo como un músculo, ¿no? A veces la dificultad puede ser tan grande, pero a la vez también Dios me está preparando, ¿no? Me está fortaleciendo la fe. Por eso también dice, ¿no? Primero, comamos, ¿no? Primero, para un cuerpo sano, debe comer, debe hacer ejercicio, debe descansar, dice. Entonces también en la palabra, ¿no? Debemos comer la palabra, debemos recibir esa palabra. Como dice Jesucristo, ¿no? No solamente de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios, dice. Esa palabra tan hermosa la cual nos da la paz, la tranquilidad. También, ¿no? Ejercitarnos en la fe más que todo. Ejercitar y que esa fe vaya creciendo de a poco. Así también Dios va preparando, ¿no? Y descansar confiados en su palabra, confiados en que Él hará todo, en que Él se va a encargar de cualquier situación, cualquier dificultad, porque en Él cargó todos nuestros pecados, ¿no? Todas nuestras enfermedades, todas nuestras aflicciones. Él se va a encargar día a día. Por eso, ¿no? Estemos seguros siempre de la salvación. Por eso nuevamente quiero leer esta parte, ¿no? Muchos pensamientos hay en el corazón del hombre, mas el consejo de Jehová permanecerá. Hasta aquí, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos desea compartir su testimonio? Adelante. Buenos días, hermanos. Sí, para los que no me conocen, mi nombre es Sion. Soy hija de hermana Juana y diácono Alberto. Sí, quería leer una parte de la Biblia en Romanos 8:13. Porque si vivís conforme a la carne, moriréis, mas si por el Espíritu hacéis morir las obras de la carne, viviréis. Bueno, el anterior sábado el pastor compartió esta palabra, ¿no? Yo estoy, mi colegio es técnico, yo estoy en la carrera de electrónica Y bueno, yo iba a tener, como estoy en sexto, entonces presenté mi proyecto al licenciado. Mi proyecto salió como ganador para ir a una feria, el cual fue ayer, bueno, anteayer, y el jueves y el viernes. La anterior semana yo estaba codificando mi proyecto y me sentía muy angustiada, ¿no? Porque la anterior semana del viernes la célula era en mi casa y yo me la quería pasar haciendo mi código porque para mí era muy difícil. Llevaba un mes tratando de hacerlo y no funcionaba. Y después acabó la célula y yo empecé a hacer mi código. Y el día sábado yo estaba pensando, no, yo voy a hacer todo el día mi código, entonces no voy a poder ir al culto, le dije a mi mamá, ¿no? El cual mi mamá me dijo que no estaba bien, que tenía que ir. Así. Y bueno, yo por mí quería así ponerle todas las ganas a mi código, que lo iba a hacer todo el día. Entonces, justo a la mañana siguiente me levanté temprano, pero a veces mi señal de internet no es buena. Entonces, cuando me levanté no había internet y yo dije, no, seguro va a volver. Así. Pasó ya 2 horas y no volví al internet. Después me di cuenta de que nos habían cortado y que ya había pasado más de un mes desde nuestro pago. Yo ese día me quería desmayar, ¿no? Porque tenía que hacer mi código rápido. Después, y como no podía hacer nada, entonces sin internet tenía que venir a la iglesia y vine. Así participé de las actividades que tengo y también del culto. Así escuché esta palabra, ¿no? Con esto me daba mucha esperanza, ¿no? Porque yo la verdad, por mí quería hacer ese código y aunque ya he tardado así un mes haciéndolo y no me salía, sí que tenía fe de que yo lo voy a poder, yo voy a hacerlo así. Pero cuando escuché esa palabra vi que yo no tenía las fuerzas para hacerlo en verdad, no tenía así la cabeza, así. Después el día domingo, como era día del peatón, me quedé tratando de hacer mi código, pero igual no funcionaba, no quería funcionar y me estresaba más. Así. Pero solo pensaba en esta palabra, ¿no? Decía, no, Dios me tiene que ayudar. Así. Después, el día lunes, el día jueves era la feria, entonces teníamos como 3 días para presentar. Y aún así no quería andar el código, ¿no? El día lunes ya no quería andar. El día martes era como nuestra última chance porque el día miércoles íbamos a armar todo. Entonces el día martes el licenciado venía, ¿no? Y ya antes no tenía, nos tenía cierta paciencia, ¿no? Pero esta vez estaba muy enojado. Había sido que le habían llamado la atención porque nuestro código aún no estaba hecho y el rector le había llamado la atención. Entonces mi grupo más nos sentíamos muy mal, ¿no? Y yo decía, hubiera trabajado todo el código así. Pero después miraba esa palabra, no, yo tengo que confiar en Dios así. Y el día miércoles llegué muy tarde a mi casa, ¿no? Porque estaba en el módulo, estaba tratando de hacer mi código. Llegué como a las 10 de la noche, pero me sentía llegué medio en shock, ¿no? Paralizada porque mi código funcionó, no sé cómo, porque no, al principio no quería aceptar las librerías, no quería aceptar, no quería totalmente, parecía que se estaba rechazando mi código. Pero después de intentar, así dejamos de intentar porque dije, no, ya no vamos a ir a la feria, esto no va a querer así. No, pero aunque ellos, mi grupo no creen en Dios, pero no vienen a una iglesia, ¿no? Pero decía, no, tú dijiste que Dios lo va a hacer así, lo tienes que solucionar, me decía, y yo me ponía súper nerviosa, ¿no? Yo dije, no, entonces, ya a ver, revisaremos de nuevo, así. Y había sido que en una parte del código no reconocía la salida, entonces poniendo eso, milagrosamente funcionó, ¿no? Y yo me ponía muy feliz, me sentía muy agradecida y también… Y el día miércoles por esa forma tardé mucho en llegar a casa, ¿no? Y el día jueves igual me llegaba un montón de problemas porque tenía que estar a las 6 en el módulo esperando el transporte. Yo llegué a las 7:40 porque tuve muchos problemas. Así, hablando con mis padres, me quedé sin dinero y me quedé parada en un lugar así. Y yo me ponía, estaba muy enojada en ese momento, estaba, no, que, ¿por qué me permitía así, tan feo? ¿Por qué así? Le decía, no. Pero simplemente solo podía apoyarme en la palabra, ¿no? Porque ya no tenía fuerzas, ya estaba muy cansada, estaba enojada, así. Pero cuando llegué, había sido que de mi técnico no solo había salido mi carrera, sino 2 carreras más. Y cuando escribieron en el grupo, no, ya se fueron, yo, ay, no. Yo dije, no, ya me han dejado, así, ¿cómo voy a ir ahora yo sola? Así, así. Y había sido que esas 2 carreras se habían ido y electrónica se había quedado esperándome, ¿no? Y yo me sentía agradecida, ¿no?, de que me hayan esperado. Terminé, fui a la feria y el rector de… Fuimos aquí a, ¿cómo se dice? A Pedro Domingo Murillo, el técnico de acá, ahí hemos participado. Y el rector nos decía que era un buen proyecto, ¿no? Nos daba mucha esperanza, así. Venían empresas a decirnos que es un buen proyecto, así. Deberían postular para mi empresa, así pueden ayudarme, así. Yo de verdad me sentía muy agradecida, ¿no?, con Dios por permitirme así esa experiencia de estar así con varios licenciados, rectores, que les gustó de verdad mucho mi proyecto. Yo no lo veía como algo grande, pero ellos lo veían como algo muy grande y algo que puede ayudar mucho así. Eso quería agradecer. Muchas gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios por los hermanos. Y esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Han preparado 2 presentaciones. Amén, hermanos. ¿Cómo están, hermanos, esta mañana? ¿Bien? ¿Felices? ¿Bien despiertos? Amén. Vamos a escuchar la palabra, ¿sí? La prédica, que es muy importante. Después de la prédica, hermanos, por favor, les voy a pedir que se queden, ¿sí? Porque hay el tiempo de las reuniones grupales, ¿sí? Por áreas, adolescentes, jóvenes, casados, casadas y el grupo de la tercera edad. Y también tenemos el aula del Evangelio, que es el aula muy especial para todos nuestros invitados. Amén, hermanos. Entonces, espero que puedan aprovechar, invitar y animar a los hermanos a quedarse también, ¿sí? Y también no olviden, ¿sí?, apagar sus celulares, por favor, evitar movernos durante la prédica. Sería mejor ahora tal vez aprovechar en ir al baño, o si tienen dificultad con los celulares, también alrededor están los hermanos de recepción, ellos les van a apoyar. ¿Sí, hermanos? Entonces esta mañana también vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Van a cantar 2 alabanzas, Solo por tu amor y Tú eres la luz. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos. tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé de tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz, y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti, y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado la esperanza de tener perdón, que en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor, siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz, y en tu senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti, y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. En mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, para siempre viviré cerca de ti. Yo vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté y tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva, esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva, esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús. Yo vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Desperté y tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva, esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva, esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Mi Jesús. Yo Sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo él, esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Sí, hermanos, esta mañana estamos agradecidos a Dios, sí, por este tiempo. Ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 232 y el himno número 214. ¿Está bien, hermanos? Entonces, para esto también vamos a aprovechar y cantar juntos. Amén, hermanos. ¿Tienen sus himnarios? Vamos a buscar el himno número 232 y el himno número 214. Y también vamos a saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes emisoras, ¿no? Ellos se conectan y escuchan y siguen, ¿no?, las transmisiones de la iglesia. Entonces también es una gran oportunidad para avanzar, ¿no?, y anunciar el Evangelio. También pedimos a los hermanos que compartan, ¿sí?, el enlace de la radio. Entonces esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Glorioso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Saludo. Sí, muchas gracias hermanos al grupo Coro Alegría. Esta mañana vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Adelante, Pastor. Sí, buenos días hermanas, hermanos. Culiacanaca. Kay paqarinpi sumaq napayamuykichis, qhawarisunchis libro de Daniel nisqata. Tukuychu tarinkichis Dani Tukuychu tarinkichis ñawirisaq 17 semanas chay llaqtaman yaykusqa chay tukukunanpaq chay prevaricación nisqa chanta tukuchinanpaq chay huchata y chay hucha chinkapunanpaq chay justicia wiñay wiñaypaq hamunanpaq chanta chay sellota hina chay visionta y profeciatawan ungispa santosman churaspa chanta picha qankuna entiendenkichis chay lluqsinkichis chay maykama chay Jerusalenkama chay Mesías kama príncipe chay kanqa 17 semanas 2 semanaswan ima chanta chay plazamanta kutirispa chay 17 2 semanayuq ima qhipa qhichunqa chay kawsayninta chay Mesías chay destruispa kanqa chay llaqtaspi chay santuario nisqatapis chay tukukuynintaq kanqa chay inundación nisqa tukukunanpaq chay guerra chay tukukuqtintaq chay kanqa chay llakiykunas hina chanta chay semanapi chay pacto ruwakuspa kanqa chay khuskankama chay semana chay sacrificio tukukunqa chay ofrendamanta chanta chay muchedumbre nisqa chay abominaciones nisqamanta hamunqa chay mana sumaq kawsay hina chay desolador nisqa hamunqa chanta tukukuqtin chayri tukukunqa chay Daniel libropi ñawirinchis 9pi y chiklaynin 27pi qankuna piensankichischus kay creena kay kawsaypi allin mana allinchu nispa chay imaraykuchus nuqanchis kawsananchis tiyan chay feniqta yachanchis feniq feyniyuq tiyananchis tiyan pero hap'iqaspa chay feyta chay kawsayninchispi allin kusa kusikuy mana tukuypis ruway atinchischu nuqanchis munasqanchisman hina munasqanchistapis ruway munanchis munasqanchisman hina ruwakunanta tukuy imapis pero mana atikunchu tukuy matrimonio ukhupi chay imaynatataq piensankichis tukuy kawsaypi sumaq k'achapi sumaq misk'ipi hina nispa kawsay munanku pero tiyaspa tiyaspari tiyan caracteresninku uj hina choquespis imapis kan chanta mana kikinchu chayrayku kay mundopi kawsaspa allin askha problemas hamun chanta hamuspa chay problemas llakikuykuna unquykunas hamun askha cosas chanta imaynatataq tiyaspa kasunman imaynatataq tiya kawsasunman kay hallp'a patapi chayrayku kay hallp'a patapi imaynatataq kawsanqa sufrispa chayrayku chay kawsananchis chay sumaq allin cosa chayrayku jóvenes universidadman yaykuspa carrera chay importante allin importante chay chaypiri chay carrera yaykuspa chanta uj materia yaykuytawan estudianmanpis manapis chay mana chay afectanqachu pero universidad kaspari estudianan tiyan waj materias kawsayninchispipis kikillantaq chay creenchis chay mana ajena munasqanchisman hinachu ruwananchis tiyan chayraykutaq sufriy llakikuy ima hamun chayrayku creena chay kay kawsay vidapi allin chay cosa ajinata chamuspa karqanku hermanos uyarispa palabranta Dios ataqta chay feta uyarinankupaq chay fenekta nuqanchis atinchis imatapis kallpachakuytapis ñawpaqman riytapis chayrayku sapa kuti hamuspa chay problemas sufrin fracasan ya urman pisimapis waqanpis llakiypipis tiyan. Chanta uj kutipi hamuspa manachu atinchis? Ari atinchis. Ari yachananchis tiyan kay paqarinpi tiyan chay casados, casadas. A ver, uqhariychis makiykichista. Ari allin pisi. Mana shina kankuchu allin askha casados. Imaraykutaq nuqa kayta parlaspa kani chay casados nisqamanta allin importante chay casados nisqa. Chay casados yachanankupuni tiyan chay fe niyta. Mana yachankichis chay mejor ama casarakuychischu. Mana wawasniyuq kaychischu. Sapallan ujlla sufrinqa ichari. Imaraykuchus sufrin warminpis wawanpis. Noqayku pata tiyapayku seminaristas kaypi tiyan. Mana qan mana chay kawsayta feymanta yachanki chay ama entonces casaraychu nispa. Disculparayku pero ajina chay ciertamente sufrillan paypis warminpis chanta chay uj wawa, iskay wawa, kinsa wawa tiyan, askha wawas tiyananku karqa kusisqas mana feta creespa mana chayta hap'ispa mana ancha facilchu kay kawsay vidapi tiyana. Chay casados kaqkuna chay hermanos allin importante chay amén. Chayrayku tukuy casarakuqkuna yachananku tiyan manapis universidadchu kaypi pero yachanan tiyan yachaqanan tiyan chay uj materiapis kanman hina mana yachanqa chay tukuy kawsayninpi sufrinqa. Allin cosa imataq hacen allin cosa mana casarakuna solterulla mana casarakuspalla tiyana ya hap'iqan chayri entonces casarakuy atin. Chanta wawasninwan ima tiyay atin kusisqas. Pastor mana narqachu. Imaraykutaq chay fe niqta sientekuspa kan allin sayk'usqa aswan cargawan hina pastor explicaspa kan chay allin fácil noqapis piensarikuq kani imaynataq ajina fácil kanman chay askha pensamientos hamun imaynataq kanman fácil pero problemapis kan dificultadpis kan pero watejmanta maqanakuspa hina lluqsinay tiyan ñawpaqman chay pensamientos hamun chanta chay pastor explicaspa karqa imaraykutaq allin fácil qan yachankichu pichayta cuartoykita manachu yachanki pichayta cuartoykita llimphucha yachankichu cuartoykita qan yachankichu manachu qan ari qan yachanki llimphuchayta cuartoykita ajinallatataq ajinallataq nin chay kawsay kay creencia ukhupi chayrayku uj cuarto desordenasqa kasan chay tukuy imapis tukuy ladopi wich'usqapis imapis kasan chayqa watejmanta k'uchunchaspa k'achituta cuartota chay basuras kaqtintaq escobawan pichaspa pichanawan chayman wich'un maymantaq wich'un chay basurata kamanpatamachu wich'un mana ordenan pichaspa chanta maymantaq wich'un chay basurata basureroman chayrayku chay tukuy ima kasqantapis chay basurasta pichaspa maymantaq wich'un basureroman chayrayku qankuna pichaspa chayta basurata uqharispa kamaychismanchu wich'unkichis mana mana pipis ajinata pichay atinmanchu chanta chay cuartopi kaspa urmasqa kasan ima uj qullqi qullqi kaqtin qankuna hap'iytawan wich'unkichis basureroman mana uqhariytawan mesa pataman churayunkichis chayrayku chay alarmanapaq chay urmaspa chay pampapi kaspa chanta mesa pataman churan kay vida creencia ukhupipis kikillantaq ari ajinallatataq noqanchis wakichinanchis tiyan tukuy ajinallataq nin noqanchisman hamun pensamientos, vicios, chay piensaykunas hamuwanchis nin. Chayrayku chay sonqonchis, aunque manapis kanchu escoba pichanay, pichanapaj sonqonchispi, pero achay chay pensamientosta pichaspa, chanta maymantaj pichaspa churanachis tiyan basureroman. Chayrayku noqachispata pensamientos noqanchis mikhuspa chay tukuyta mikhuy rabiata mikhun, chay rabiata mikhun, llakikuyta mikhun. Chayrayku basureropi hina kanman chaypi kasan sonqopi. Chanta uyarispa palabrata Dios Tatajta, qan uyarispa chay palabranta Dios Tatajta, chanta sonqoyki aceptaspa chayta, chanta piensasqanchis, noqanchispata piensasqanchis, sonqonchis kikin ima, chay tukuyta pichaspa maymanta wich'unqa, mana sina creenichu, basureroman sina, mana sina, achay aswan kusa. Ajina kikillantataq kawsayninchis imaynatacha pichanchis uj cuartota ajinata llimphuchaspa, ajinallatataq piensasqanchista chay deseo munasqanchista, tukuy imapis chay sonqonchis ukhupi kan, chanta pichaspa chayta imatataq ruwanan tiyan, wich'unan tiyan, wich'unan tiyan. Imaynata uyarispa palabranta Dios Tatajta, achayrayku allin cosa uyarina palabranta, chay palabran Dios Tatajta, chay sonqon Dios Tatajta, manapis noqaman, mana sina allinchu kaspa hinan, pero noqa rikuni chay difícil kasqanta, chanta palabran Dios Tatajta rikuspa imananchista hap'iqanchis. Chayrayku wakinkuna ma yachanku, mana sina allin yachankuchu pichayta cuartonta. Uyarispa palabrata, uyarispa tukuy imapis as cosallachis hina, chayrayku cuartonqa q'ala pejtupi hina kasan, ajinallataq kawsayninchis ajinallataq q'ala desordenpi ch'ichipi kasan. Chayrayku kay paqarinpi noqanchis ñawirinchis libro Daniel nisqata, imaynataq chay Antiguo Testamentomanta. Chay Génesis, Éxodo, Levítico nisqa phisqa librosta, chay Números, Deuteronomio, chay phisqa librospi Jesús qelqasqa. Chay askha libros tiyan, pero kunan paqarinpi ñawirinchis libro Daniel nisqapi. Imaraykutaq chay allin cosa, Daniel rikusqa visionesta, Dios tata rikuchisqa chay visionesta. Imacha qhepaman kanqa chayamunqa chayta rikuchisqa. Pastor imaraykutaq wakin sanacionesmanta, chay sanidadesmanta, chay prosperidadmanta parlaspa kanku, pero kay iglesiapi manapis parlasunman hina. Chayrayku chay libro de Daniel nisqapi, chay libro de profecía nisqa chay imachus ñawpaqman rikhurimunqa chayta parlaspa kan. Chaypi ñawirisunchis. Kaypi nin 70 semanas tukuchisqa kasqanku chay uj llaqtapi, llaqtan ukhupi, chay llaqtitapita chaypi tukukunanpaq chay prevaricación nisqa echanta churaspa tukuchinanpaq chay huchata, chaytaq chinkapunanpaq, pampachakunanpaq, chay justicia chamunanpaq, wiñay wiñaypaq, chay sello hinataq chamunanpaq, chay visión hina, chay profecía chanta ungispa kanqa chay santosta santosmanta. Chayrayku kay aswan ñawpaqman nin. Chayrayku Daniel nejta Dios tata rikuchisarqa uj visionpi, Daniel achay qhepaman ajina kanqa nispa. Chayrayku tukukuspa tukuy ima imataq tukukunqa kaypi nin ichari. Chanta churanqanku tukukuyta kay hucha ukhupi. Qankuna kapusunkichis huchaykichis sonqoykichispi chay huchallispa ima ruwaspa huchasta chay 70 semanaspi tukukunqa chay q'alitun hucha tukukunqa nin. Chanta pichanqa nin tukuy huchanchista huchallisqanchista chay huch'uy huchastapis. Chay imapaj apamunanpaj chay justicia perdurable nisqata chanta sellayuspa chayta rikuspa kanqa junt'anqa tukuy chay profetizasqa kasqanta chay Daniel nejta. Chay qhepapi kajkuna hermanos uyarisankichischu wakin puñusankichis hina. Qhepapi hermanos uyarisankichischu. Maskha semanapitaq tukuchinqa nin 7 semanaspi. Chayrayku maskha tiempopi 7 semanaspi chay semanas ukhupi tukuy tukuchinqa nin. Entonces qhawarisunchis imaniytataq munan kay chijllaynin 25 yachay yachay y entiendeytaq chay lluqsimuq chay restauraspa kanqa chay edificaspa kanqa chay Jerusalén Mesías kama chay príncipe nejta chanta kanqa 70 semanas y 72 semanasniyuq hina chanta kutirimuspa chay 7 semanas manta qallarinqa imataq qallarinqa lluqsiy chay orden edificakunanpaj chay templo Dios tataqta. Chayrayku chay reyes Israelpi reinaspa kasarqanku. Chay tiempo chay rey de Nabucodonosor nisqapi. Chay rey Nabucodonosor nisqapi. Chay rey Babiloniamanta kasqa chay chanta chamuspa destruisqanku nin ichari. Chanta Israelta conquistaspa qankunapaqpis difícil ichari pronunciar. Noqapis qankunapis mas allinta pronunciankichischu ichari. Gracias Dios tataman. Nabucodonosor. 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 Chay rey Babiloniamanta kasqa chanta phirisqanku chayta thapasqanku chay israelitas apasqanku chay Babilonia llaqtaman esclavos kanankupaq. Chay tiempopi ñawirispa kay libro Esdras nisqata qelqakuychispis chayta anotakuspa chay Nehemías nisqapi qelqasqa kashan. Chay tiempo reypi rey Ciro nisqamanta kasqa chay pasaspa Ciro nisqa chay rey sutikusqa Babiloniamanta pasaspa chay rey Ciro chay Esdraspi lluqsin huk kamachiyta qusqa Dios tata qowan chay sunquta noqa munani chay templo Dios tataqta watejmanta sumaqta ruwakunanta nispa. Chay chanta construisqanku chay jaqay tiempopi chay rey Siria Ciromanta chay Artajerjes nisqamanta chaypis repetiyatinkichis Artajerjes chay rey Ciromanta waj rey kasqataq Artajerjes nisqa chay kachasqa uj ordenta chay cautivos chay llaqtaman imapaj ruwanankupaj watejmanta chay rey de Babiloniata tukuyta phirisqanku imaynachus kasarqa Israelpi chaypi ruwaspa chay rey de Babilonia nisqa chay rey chanta rey de Nabucodonosor nisqa chanta chay rey de Ciro chanta chay rey de Ciro nisqa chanta paykuna ruwayasqanku chayrayku Diosata kachamuwan nispa. Chanta chay llojsiymantapacha ordenasqa chay watejmanta ruwakunanpaj chay Jerusalén llajta. Chanta imata qallarikusqa chay watejmanta qallarisqa 70 semanas. Chay Esdras, Nehemías chaypi chay uj orden jina chay esclavosmantapis. Chanta chay reconstruispa chay chijllaynin 12 pisqapi nisan watejmanta edificakuspa kallanqataj chay plaza, chay perqaspis, chay tiempos, chay llakiykunaspi picha pierdesqanku chay llajtankupi, chanta cautivos kaspa rikhurisqanku, chanta watejmanta kutirispa imatataq ruwasqa, watejmanta chay plazasman, chay templosman edificaspa kasqa, watejmanta ruwakuspa kasqa, chanta kaypi ñawirispa chay semanas 70 semanaspi chay ñawpajpi 7 semanas, chaymantataq 17 semanas. A ver kaypi qhawarisunchis. Rikhukun sumaqta ari chay 70 semanas kasqa chay profeciata rikhuchispa Danielman chay 17 semanas ukhupi chay Daniel chanta chay 62 semanaspi mayk'ajmantataq qallarin chay 70 semanas lluqsinanmantapacha chay edificanankukama. Chaypitaq kasqa chay restauración nisqa chay Artajerjes nisqaman imataq chay rey kasqa Persia nisqamanta. Chanta watejmanta hatarichisqanku chay Zorobabel nisqata chay Babiloniamanta Persiaman chayaspa chaypi ruwasqanku watejmanta chay Zorobabel tiempopi chayta ruwaspa qallarisqanku ruwayta. Chayrayku chay plazas, caminos, chay tukuy imatapis reconstruispa kasqanku. Chay qhawarispa allin facilta entiendenkichis chari. Chayrayku qankuna puñutasninchis. Chayrayku qankuna manchis. Chayrayku qankuna mana difícilchu chari uyarispa mana ancha difícilchu. Chayrayku rikhuyatinchis. Chayrayku kaypi 60 semanas. 70 semanaspi t'aqasqa kasqanman. Chanta chay tiempo Esdraspi chay Nehemiaspi lluqsin imaynatachus watejmanta ruway qallarisqanku chay templota chay tiempo Zorobabel nisqapi chayta ruway qallarisqanku chaypi. Kaypi nisqan 26 chijllayninpi kaypi edificaspa kasqanku chay Mesías nisqa chaykama chay restauranankupaj edificanankupaj chay Jerusalén Mesías nisqamanta. Chay Mesías príncipepitataq parlasan Jesucristota cheqanmanta ichari. Chayrayku kay palabra niqta Jesucristo hamuspa chanta chay 26 nisan chay semanas pasajpi 72 semanasniyuq ima qhachispa kanqa chay tukukuqtin 62 semanaspi qhachakuspa kanqa chay Mesías kawsayta. Kay Bibliapi nin qhachunqa nin chay Mesíasta imaniytataq munan hermanos? Qhachun kawsayta wañun. Palasan wañunqa Jesucristo. Kaypi kasan chay cruz Puka cruz. Chayrayku chay cruzpi wañusqa Mesías. Chay suqta iskay semanaspi qhachikunqa chay kawsayninta chay Mesiaspata. Imaynatataq parlashawanchis Jesucristo wañunanta. Mana wañunpis Mesías Jesucristo, pero mana wañunchu pay kikintachu. Imaraykutaq wañun? Imaraykutaq wañun? Jesús wañunchu qankuna niqta? Imaraykutaq qankuna niqta wañun Jesucristo? Jesús mana tiyapuwarqachu paypata hucha, imaraykutaq pay wañurqa cruzpi? Mana pay kikinmantachu nin. Pi niqtataq nuqanchis niqta, nuqa Andrés suti nuqa niqta, nuqanchis niqta, sutiychis niqta. Imaraykus nuqanchis huchasapas karqanchis. Chayrayku chay suqta iskay semanaspi qhachikuspa kan wañun. Chanta wañuspa chay cruzpi, chaypi churaspa chay qankuna romanos libropi ñawirisunchis pusaqpi. Romanos pusaqpi ñawrisaq, mana Romanos libropi phisqapi ñawrisaq. Phisqa suqtapi Jesucristo débiles kasqanchisrayku wañusqa kay vida nisqamanta. Chanta wañuspa chay chayrayku wakinpis as wañunanta pusaqpi ñawirisunchis. Dios Tata rikuchiwanchis munakuyninta nuqanchiswan paypi huchasta q'ipirikuspa Jesucristo wañusqa nuqanchis niqta. Kaypi niwanchis, imaraykutaq pay wañusqa nuqanchis niqta, nuqanchis karqanchis débiles. Imaraykus nuqanchis huchallarqanchis chay munakuykunas chaykunas pusaspa kawarqanchis. Kay paqarinpi pitaq munan chay nuqanchis karqanchis débil, frágil. Chayrayku chay Satanás chay munasqata ruwachispa ima chayniqta pusayachaspa kawarqanchis. Chayrayku mana ajinata tiyanaychis tiyan nispa niwanchis, pero wataqmanta débil kaspa chay wataqmanta chay hucha apallawarqanchis. Chayrayku sufrispa llakiypi karqanchis. Chayrayku kaypi imatataq niwanchis munakuyninta rikuchisawanchis nuqanchis Jesucristo wañusqa nuqanchis karqanchis saqras chay iniquidades niyuq ima, pero Jesús hamusqa chay palabra niqta chay libropi parlashan chanta pay wañunqa chanta chay Mesías mana pay niqtachu sino nuqanchis huchanchisrayku pay wañun cruzpi. Chay wañuspa chay cruzpi Isaías librospi tiyapusunchischu chay 15 chay Isaías libropi 53 ñawrisa 6 tukuy nuqanchis larunyapusqanchis uj oveja hina sapa ujpis karunchakusqa chay ñanmanta, pero Jehovari t'apirikusqa huchanchista tukuy nuqanchispata. Kaypipis nillantaq Dios Tata niwanchis nuqanchis waj laduman kutiripusqanchis chay maldicionta hap'inanchis karqa, mana nuqanchisqa wich'usqa kananchis karqa, pero Dios Tata kachamusqa wawanta Jesucristota. Chayrayku Jesucristo q'iparikusqa chanta chay pagan huchanmanta crucificaspa chay cruz chaypi wañusqa, chaypitaq tukuy huchanchista pay q'ipirikuytawan pichasqa llimphuchasqa. Imatataq hap'irqanchis, imatataq hap'isqanchis chay salvacionta. Ari, chaypi noqanchis renacespa kanchis. Karqanchis huchasapas, nacikurqanchis huchasapas. Chay evangeliota, chay hatun munakuyta Jesucristo noqanchisman haywaspa, noqanchis paynejta watejmanta kutirimusqanchis. Imaynatataq kutirimunchis? Llimphu justo hina llawarnin hich'asqanrayku Jesucristo nejta. Qankuna ninkichis uyarispa, pero noqa huchallawaqpuni kani sonqoypi nispa chay qan noqaypata tiyan huchay. Pero Dios tata uyarispa wawanta chay 2000 watas chaypi wañusqaña, chay crucificakusqaña, pay pichanña, achay chay cierto. Askha runas manapis aceptay atinkuchu, imaraykuchus rikun, imatataq rikun, noqa llulla kani, sigo ruwashallatapuni chay huchallispa ima. Chayrayku chaytapis apaña. Chayrayku renacespa kasqanku. Amén. Chayrayku noqanchis kanchis limphus. Chayrayku kay paqarinpi tukuy hermanos uyarispa kayta noqanchis sonqonchista kicharisun chay kay kawsay vida allin cosa ichari imaraykutaq fácil chay basurasta pichaspa maymanta apanku platonmanchu churan mana camanmanchu churan mana basureroman wich'un chay basurata chay basurero hamuspa alcaldiamanta chay basurero uqharispa chanta wich'ullantaq mana sirvinchu chayrayku qankuna necesitankichis chay chayta aceptaspa Jesucristo wañun sientekunkichis chay pero qankuna huchasapa kani saqra kani chay sentimiento chay piensay chay basuraman wich'uspa churaspa mana noqaman as pero palabra imanintaq Jesús hamun kay palabra Dios tataqta nin haqay 2000 wañus 2000 watasña pasasqanku Jesucristo wañusqaña pay sacrificusqa mana paynejtachu wañun noqanejta pay wañun huchaynejta chay palabra Dios tataqta aceptaspa chay ordenaspa allinta chay chanta mana aceptaspa chayta ordenay atinñachu hermanos chay basurata ordenay atinkichischu facilchu dificilchu qankuna ukhupi tal vez aceptallankichispuni imatataq aceptankichis piensasqaykichista pichay qan sumaqta wasiykita chay basurata maymanta wich'unan tiyan basureroman imaraykutaq aceptaspa kasan piensasqanchista chay palabra Dios tataqta chay verdad real chayta aceptaspa chayta ordenaspa chay kawsayninchispi kanqa chay bendicionnin Dios tataqta chay chikllami 12 suqtapi chay 6 2 semanasmantawan qhachunqa nin chay kawsayninta chay Mesiaspata entiendenchis chayri chayta parlanchis mana Jesucristo nejtachu pay wañun noqanchis nejta huchanchis nejta wañun chay palabra nejta Jesucristo pichasqa huchanchista tukuy chayta creespa aceptaspa chay palabranta Dios tataqta rikunkichis imatataq rikunkichis noqa kani llimphu tukuy huchayta huchayta ruwaspa huchallispa chayta ruwasqayta ruwasaq chaytapis wiñanña uj kutillata wiñay wiñaypaq apan qhechun nispa chayrayku ñawirisunchis chay llaqta uj príncipe hamuspa phirinqa chay llaqtata chay santuariopi chay tukukuynintaq kanqa chay tukukunankama chay guerra chay kamataq kanqa chay hatun llakiykuna chay Jesucristo wañusqanmantaña huchanchis nejta uj príncipe hamunqa nin chanta imatataq ruwanqa q'alitunta phirinqa imatataq phirinqa chay templota Diospata kaypi qelqasqa kasan ichari kaypi atinkichischu rikuchiyta kaypi rikunchis ichari Chayrayku chay siervon Daniel nisqamanta Diosata rikuchisqa chay kanqa chay rikhurimunqa chay pasanqa nispa nisqa. Chay 70 semanasraj karqa primeritupi. 7 semanas chanta 62 semanasmanta chay rey Artajerjes chaykama chanta chay 62kama Mesías wañuspa kan noqanchis juchanchisnejta chaykama junt'aspa kan ichari chanta chay wañusqanmantaña Jesucristo uj príncipe jamuspa kanqa. Pitaq chay sutin? Pay chamuspa kasqa chanta phirispa watejmanta chay templonta Diosatajta chay chanta chay más o menos kaspa jina 70 wataspas jina allin karupis kanman jinay. Kay templo Salomonpata chay tiempo Salomonpi chay rey de David nisqamanta chayta ruwasqanku chay templota. Chay papasun David munarqa ruwayta wasinta Diosatajta pero Diostataq Jehová imaynatataq David munarqa allinmanta kananta. Chay tiempopi David mana ruwasqanchu chanta chay wawan pitaq Salomón nisqa chay ruwasqa chay templota chay primeritupi ruwasqa chay Israelpi. Chaypitaq sacrificaj kanku ofrendaj kanku chaypi tukuchispa kanku chay juchankuta chay palabran Diostataq tirispa chay tiempopi chay Abraham nisqa chay Isaacta maypitaq ofrendasqa chay urapi chay templo urapi chaypi ruwasqa Salomón chay sutin chay primer templo nisqa sutin chay Salomonpata templo de Salomón nisqa chanta chay templo de chay rey kawsasajtin chay rey Nabo chay rey chay Babiloniamanta chay Nabucodonosor nisqa Nabucodonosor nisqa qhepapi qhepaman chay templo tukuyta phirisqa kay rey de Babilonia nisqa chay cautivos hap'isqanku y apasqanku chay lluqsi chay uj orden lluqsimuqtin chay tiempopi construisqanku ruwasqanku watejmanta chay templo de Zorobabel nisqata chay tiempo de Zorobabel nisqapi ruwasqanku chay qhepan templota chay cautivos kaspa mana as allinta ruwaqchu kanku huch'iylla ruwasqanku Zorobabel nisqata chanta chay rey de Herodes tiempomantawan hatunyachisqanku nin chay templo Zorobabel nisqata aswan hatunta chay templota chayrayku kay Roma conquistasqa tukuy mundota chay historiata qankuna colegiopi leerinkichis ñawirinkichis chay historiata uyarispa chay Roma conquistasqa ganakusqa chay Roma Israelpi chay rey Herodes hatunyachisqa chay templo chay Zorobabel nisqata imaraykutaq hatunyachisqa imaraykutaq karqa huch'iysitu chay tiempopi paykuna karqanku esclavos chaypitaq israelitas construisqanku chayta chaypi chay rey de Herodes kasaqtin imaynataq karqa chay Israel colonizasqa kasqa chay Romawan chayrayku Israel munarqa judeos munarqanku sunqunkuta suwayta chay judiospata kay Zorobabel nisqa Chay templomanta jatunyachisqanku. Kay kay segundo templo nisqa chay iskay templo. Chay qhachaytawan kawsayninta Mesiasta chay príncipe hamuspa imatataq ruwanqa? Chay wasipi imatataq ruwanqa? Rikusunchis phirinqa. Chanta phiriytawan chay templosta chay Romapi, Roma nisqa llaqtapi chay Tito niqta chay Colosasqapis kasqa chay Roma nisqapi chaypi kasarqa Roma kachasqa chay general Tito nisqata chay templota phirinanpaq. Kay imata tukuy kayta apan chay templo Diostataqta huk lugar santo santísimo nisqa chay ukhupi karqa qori chaypitaq chayamuspa karqanku chay q'alita apasqanku chayman chayaspa chay oro nisqa chaypi chay tukuy ladomanta yaykusqanku chaypi mana libros kaspa nerqanchu chay qori kaqtin chay tukuyta phirisqanku kay Bibliapi ajinata qillqasqa kasan kaypi qhawarispa imatataq imataq kasan chay candelero de oro nisqa chay candelero qorimanta kasqa chayrayku Dios tata chayta phirisqa chay Israelpi kunan kanchu manachu imataq kanmanchu manachu chay templo kanmanchu manachu mana existe manaña kanchu chay llaqtapi chay Tito niqta tukuyta phirisqa manaña kanchu kunan kunankama mana kanchu chay Israelmanta imatata ruwasqanku imatata desearqanku wakichisarqanku imatata wakichisarqanku wataqmanta ruwayta chay tercer templo nisqata tukuy tiempopi chay tercer templota ruwaspa chanta imatata ruwanqanku sacrificiota ruwanqanku chay ofrendata Diostatama entiende atinchischu qosallachu kaypi chijllayninpi 27niyuqmi sumaqta puñuyatsinchis hermanos a veces hermano puñuytapis atinchis pero qorispa kay paqarinpi allin importante ima kaypi necesitakun entiendenanchis tiyan kaytapis ichari kay chijllaynin 27ninpi chay huk semanapi chay huk paqtuta confirmasqa kanqa chay kisqa semanapitaq tukuchispa kanqa chay sacrificiota chay ofrendata chanta chay muchedumbre nisqamantari chay abominación nisqa hamuqtin chay desolador chay tukukunankama hamunanpaq kaypi tukuspa t'akakamusqa kanqa chay desolador nisqakama. Kay semanapi willasawanchis kaypi imaraykutaj tiyan chay kan huk campo hina imaraykuchus kaypi tiyan imaniytataq munan chay último semanapi 7 watas kasqa chay libro chay Danielpi ñawirirqanchis. Aqaynin 7pi 25 Daniel libropi 7 t'aqaypi chijllaynin 25 ñawirisa. Tarinkichischu? Chay re A ver, ñawirisunchis chay Daniel t'aqaynin. Waj parteta ñawirisasqani kaypi 25-pi. Chay palabrata parlaspa kanqa chay Santo Altísimo nisqamanta, chaytaq asphirispa kanqa, chay cambiaspa kanqa, chaypitaq kanqa entregasqa chay makinpi, chay tiempo, chay tiempos ukhupi chay khuskankama. Kaypi nin uj tiempo, tiempo uj wata chanta iskay tiempo chanta khuskan wata. Chayta sumaspa altunta 15 watasman tukun. Waj partepi ñawirisunchis Daniel libropi. Iskay chunka iskayniyuqpi 7 chijllayninpi. Noqa uyarispa kasqani chay uj qharita chaypi p'acha linomanta kapusqa chay yaku chay mayupi chay patapi kaspa chayta uqharispa chay cieloman pay juraspa kasqa chay tiempospi uj tiempopi khuskan tiempopi chaypi nisallantaq chay tiempon kasqa uj wata chanta chay doble nisqa iskay wata chanta khuskan wata ima maska watataq walajllachu 15 wata chay uj último semana 7 semana chay chayrayku 7 watas khuskan wata imataq 15 chaypi imatas ruwanqa paqtuta ofrendaspa chay templonpi Dios tataqpi chay adoraspa Dios tatata chayta permitispa chay khuskanmanta 15 watas khuskanniyuqpi chay palabra chay desolador nisqa imatataq ruwanqa prohibin imatataq prohibin mana adoranchu Dios tatata sacrificio ofrendaspa adoran pitaq adoran noqata pitaq noqata chay desolador anticristo nisqa uyarinchis chay anticristomanta chay Bibliapi explicallantaq chay uj watamanta Ezequiel libropi ñawirisunchis chijllaynin tawapi Ezequiel tawapi chay chijllaynin 6tapi junt'aspa kayta kaypi nisan Dios tata uj ladomanta uj diaqa mana uj diachu nin watasman tukun nin waj partepi Números libropi ñawirillasunta t'aqaynin 14pi ñawiriyatinkichis chayta Números libropi 14pi kaypi nisan 40 watas pasasqa 40 días pasasqamanta niraj chay Yaykusajtinku chay jallp'aman Canaán nisqaman, yuyarinkichejchu iskay espías yaykusqanku chay 40 watasta chay tukuy espiaspa kasqanku chanta imatataj parlarqanku chay chay jallp'a patapi lechewan mielwan ima kan, pero kanku jatunkuna jatunkunas langostas ima kanqanku tukuy chaykuna wañunqanku nispa parlaj kanku chayri. Chayrayku paykuna ya mikhusunchis nispa chaypi Dios tata phiñakuspa chayrayku 40 watasta chay 40 watasta chay bendicionta chay desiertopi chayrayku uj día imaynatataq calculaspa kan uj watata chay 70 semanastawan chay pero chayta niyta munan watas pasa chay dibujopi jina chay estudiantes chay Bibliata estudiaspa chay coincidispa karqanku kikinman jina chayaspa karqanku chayrayku noqanchis kaykama ñawirispa kanchis kaypi kay semanapi kay semana ukhupi 7 watas imaraykus uj wata entiendeyatiykichischu chay último wata kasqa 7 watas chaypi pactota ruwaspa kan chayrayku chayta imatataq ruwan chay pactota judiosman chayrayku chay 3 wata khuskan chay 3 watas khuskayuqpi imatataq ruwanqa ofrenda sacrificio chay judios imatas ruwanku ajinata chay 3 khuskaniyuqpi pasaspa imatataq ruwanqa prohibikunqa manaña adoranqankuchu Dios tatata pitataq adoranqanku manaña sacrificiota ruwaychu pitataq adoranqanku noqata noqata chay anticristo chay trono de Diospi ajina chay templopi imatapis ruwasqanku paykuna sacrificiota ofrenda Diosman chaypi kanchu templo manachu mana kanchu kay Bibliapi imatataq ruwan adoran ofrenda sacrificio chay construykusqaña kasqanta ari pasasunchis. Kay kasqa chay candelero qorimanta kay Israelpi tiyan uj misioneronchis qayna watapa viajarqa pastor Oxopar gobiernowan convenionejta chaypi ruwakusqa uj hermano tiyakun Rusiapi pero pay judía judío paykuna 2000 watasta paykuna esparcisqanku tukuy llaqtaman tukuy chayrayku judeos askha judeos kawsanku Rusiapi chay judíos uj hermano salvacionta hap'isqa Rusiapi judío pero pay chayrayku riqsinakusqa gobiernowan Israelmanta chaypi invitaspa kasqa pastor Oxoparta qayna wata viajaspa karqa chayri chayrayku chay pastores ukhupi chay protestante nin primer pastor Israelpi mana permitinchu chay primerito pastorta chay pastor predicaspa chay evangeliota chaykama independizaspa Dios tata chay protestante mana permitisqankuchu chay Israelpi chaypi predicaspa kay evangeliota chayrayku kay Chanta conveniota ruwaspa chayrayku chay situaciones problemas tiyan chayrayku pastor predicaspa chay mundo del corazón nisqata chaypi ruwasqa chay conveniosta chayrayku tiyan chaypi pastores ruwanchis chaypi chay Israelpi rikuchinku sumaq kasqanta chay candelero de oro nisqa rikuchiwanchis chay preparasqaña kasqanta chayrayku chaypi nisqa imatataq nisqa tiyanña uj grupo chay watamanta ruwanapaq imatataq watamanta ruwanqa templo tercer templo nisqata chay sacerdotes kanman tukuy chay tukuy alistasqaña kasqa chayrayku chay llaqta ukhuspi chay ratito construinanku tiyan chay ofrendaspa imaginakuychis deseaspa karqanku chay tukuyta chay listoña kasqanku nin chayrayku chay watamanta qallarispa ruwayta chayrayku chay sutin tercer templo nisqa. Chayrayku chaynejta chay libro de Daniel chaypi parlarisun kay 27 imaynata qelqasqa kasan chay uj último semanamanta parlasan confirmaspa kanqa chay uj pactota chay khuskankama khuskanmi imata hermanos 15 wata khuskanniyuq ichari chay tukuchispa kanqa chay sacrificio chay ofrenda chayrayku kunanpi mana kanchu templos pero chay 15 watas khuskanniyuqmanta chay judíos ofrendaspa kasanku maypitaq chay templopi imanaytataq munan chay ruwasqaña kasan chayrayku Israel listoña kasan chay chayrayku tercer templota ruwaspa kanqanku chay ratito chay 15 wata khuskannimanta yaykuspa chay judíos ofrendasanku adorasanku chay sacrificiota Dios tataqta chanta chay muchedumbre nisqa chay abominaciones nisqata chayman hamuspa kanqa chay desolador nisqa kaypi imaynataq kasan imaynataq Dios tata kay Bibliata t'aqasan sumaspa chay tukuyta suqta semanas qhachukunqa chay kawsaynin Mesiaspata chay último semanapi faltan ichari imaraykutaq chay dibujoman hina kan chay campito chay campo chay San Mateopi ñawirisunchis San Mateo libropi iskay chunka tawayuqpi San Mateo iskay chunka tawayuqpi chunka phisqayuqpi chay qelqaspa ama puñuychischu uyarinkichis chay kaypi mas q'uñichu aswan puñuypis hamun. Chayrayku kaypi imanintaq rikunkichis chay chay Daniel nisqa Chay chijllaynin 66pi chay azoteaqa tin kaypi niy munan chay fin del mundo kananmanta. Kay Bibliapi mana parlanchu niraj parlanchu chijllaynin 3pi ñawirisunchis San Mateo 24:3pi chay chukuspa chay Monte de los Olivos nisqapi chay discípulos qayllaykusqanku Jesús nispa niwayku imaynataq imapis hamunqa ima señaltataq rikusqayku noqayku niraj hamusaqtiyki tukukuqtin kay kawsay chayrayku chay discipulosnin tapusarqanku Jesusta imatataq tapusarqanku chay kutimuyninmanta chay fin del chay tukukunanmanta kay kawsaymanta tapuspa kasarqanku chanta kaypi kutichispa Jesús nisqa qhawaychis ni pipis engañasunaychischu tiyan imaraykus askha hamunqanku sutiypi noqa kani Jesucristo y askhatataq engañaspa kanqanku chanta uyarinkichis chay guerras chay parlaykuna chay guerras kasqanmanta qhawariychis ama llakikuychispischu imaraykus kay tukuy kanqa pero niraj tukukuynin hamusanchu chay terremotos chay llarqhay tukuy imapis tiyan ichari chayrayku amallaraj preocupakuychischu chayrayku chay kanan tiyan chay versículo ari 7:14 nisqapi qanchis predicakunqa kay evangelio kay reino tukuy mundopi testimonio kananpaj tukuy llaqtasman. Entendía tinkichis ichari chayrayku niraj kanpis guerras problemas hamun kay mundoman manaraj chay finchu chay evangelio kaspa chay kawsaynin ukhupi Jesucristo ukhupi chayrayku chamuspa chayman chaypi chaykama fin kasqa chayta parlarispa kani kay dibujopi kaypi tiyan kaypi kaypi separasqa kasan kay San Mateo nisqapi 24pi nin chay última semanaspi chay señales niyta munan chay fin del mundo kananpaj chay qallaranqa chay última semana chay última semanapi imataq kan chaypi mana cuentanchu ¿entendido? Mana cuentanchu chay tiempo chay gentiles pitaq kanku qankuna no chay judíos originales chay kanku llaqtamanta chay pueblomanta chay judíos chijrasqa kasqanku chayrayku pay judíos salvakunankupaj arrepentikunankupaj kay bendicionta hap'inankupaj kay evangeliomanta chay judíos hap'iqasqankuchu o judíos rechazasqanku chayrayku Mesías imaynatataq Mesías wañunqa cruzpi nispa paykuna sigue suyasallankupuni mana paykuna creeyatinkuchu Jesús wañusqanta. Pero Jesús hamuspa noqanchisnaqta wañusqa huchanchisnaqta. Chay palabra Dios tataqta nisqata chay huchan chayrayku Dios tata qoy munarqa chay judiosman. Kunankama paykuna munanku hunt'ayta chay mandamientosta. Chayta munanku hap'iyta chay bendicionta. Chaymanta kaspa kan chay tukuy mundo chay Romanos pelearisunchis chay Romanos libropi ñawarisunchis. Ya tukusanchis ñanchiri hermanos. Amatayachinchis sumaqta chanta yachanchis watajmanta atinchis ñawriyta chanta watajmanta uyarisa chay chijlaynin 11 pi nini chay Israelmanta tropezasqanku nin paykuna urmanankupaj mana ajinachu chay transgresión ninnejta hamusqa chay salvación chay gentilesman chay celos ima paykuna pijatarinanpaj chaypi Dios tata munarqa chay kay evangeliota hap'inankuta Dios tata deseaspa karqa chayrayku Mesías hamuspa kay jallp'a pataman qhachuspa huchanchista q'apirikuspa pichaspa chay huchasta mayllaspa wawan Dios tataqta kaspa chanta hap'ispa chay bendicionninta Dios tataqta kay chijlaynin 61 imanintaq chay Israelmanta tropezasqanku nin chay transgresión nejta chay salvación hamusqa chay gentilesman paykuna chanta chay rebeldes kaspa imatataq chayamusqa chay gentiles nisqaman chay tiempopi gentiles chayman chayamusqa chay evangelio imaniytataq munan kunan qankuna uyariychis Jesucristo hamun kay mundoman imaraykutaq hamun noqanchis huchanchis nejta pay chamuspa karqa huchan noqanchis maldadninchisrayku pay q'apirikusqa noqanchis huchanchis nejta chayrayku pay wañuspa chakataspa kasqa cruzpi pay pichasqa tukuy huchanchista uyarispa tukuy gentiles nisqa aceptanku amén aleluya nejtin entonces willasqanku sapa día crees nisqanku amén chay uyarispa kay evangeliota kay Jesucristo wañusqa Jesucristo huchaynejta chayrayku gracias noqa creeni aceptani noqa justo kasqayta limpio kasqayta amén hermanos chay bendición chamusqa pimantaq chamusqa noqanchisman hermanos ari kay chijlaynin 12pi chay huchallinku chay kay qhapaq hina kay mundopi kaspa chay huchallisqanku chay gentiles noqanchispaj paykuna mana rechazay atinkuman karqa chayqa mana kay evangelio chamuwasunmanchu karqa chay judíos rechazasqanku chay nejtataq noqanchisman hamuwanchis noqanchis kanchis chay gentiles chayraykutaq chay restauración nisqa chamuwasqanchis noqanchisman chaypi ñawrispa ichari kaypi kay rebeldía kay judíos nejta kay rebeldía paykuna karqanku rebeldes nejta chayraykutaq noqanchisman chamuwasqanchis chay bendición chay gentiles kasqanchisrayku chay wakin hermanos ñawarisunmanchu kay 25pi Romanos 11 chijlaynin 25pi ama hermanos waj ladoman kutiychischu amataq kaychischu phiñakuq runas hina qankuna Israelpi chay duruyasqa tumpata chay yaykunanpaj chay sumaq willay chay gentilisman mayk'ajkamataq willasan chay mana ni pipis yachanchischu ichari Dios tata Yaykunankupaj chay gentiles kay bendición chayrayku chaykama chay yaykunankama chay plenitud nisqa gentilesman. Chayrayku mayk'ajtaj tukukun kay chay último semanapi imataj kanqa Jesús kutenqa Israelman chay evangelio chantari chanta pitaq jap'anqa chay salvacionta ñawirisunchis 26pi chay tukuy Israel chanta kanqa salvo chanta imaynacha qelqasqa kasan chay Sion nisqaman chay chay Jacob nisqa waj ladoman laduyachispa chay qhechuspa chay tukuy Israelpis jap'enqa nin chay salvacionta niraj chamusajtin chay 7 semanas 70 semanas chay construikojtin chay tukukojtin chay templo chay 7 watasmanta imataj chay tiempo gentiles noqanchis. Amén, hermanos. Chanta qallarin chay waj semanas 7 watastawan chanta wisq'anqa imatataq wisq'anqa chay gentilesman chay punkuta kay palabranta junt'akunanpaj kay promesa Diostataq. Chayrayku chay judíos chay salvacionta jap'inankupaj Israelmanta ima. ¿Entendí atinkichis, hermanos? Chay Tesalonicenses nisqapi ñawirisunchis. Segunda de Tesalonicenses nisqapi ñawirisunchis. T'aqaynin ujpi ñawirisaq. Segunda de Tesalonicenses nisqapi iskay chay hamunan qaylla kasaqtin Señor Jesucristo ñuqanchis ujchachakusun paywan hermanos rogaykichis kaypi niyta munan kutimunan chay uj phuyu hamunqa chay cielo patapi chaypitaq ñuqanchis tinkusunchis imaraykutaq cielopi tinkusun kay hermanos salvos santos picha pichan chay tukuy huchanta arrebatamiento chaypi kanqa chaypi maypitaq qan tarinki chay phuyupi Jesús chamunqa chay phuyus patapi chaypitaq tukuy salvosta santos kasqanta picha salvacionta hap'isqankuta entienderqanku creerqanku kay evangeliota Jesucristo wañusqanta chay cruzpi pay picharqa chay tukuy agradecespa chanta hap'iytawan chay salvacionta chay Señor chay voluntadnin Diostataqta chay evangeliota apaspa chayrayku paykuna chanta imataq kanqa chay arrebatamiento hamuspa kanqa chay phuyus chawpipi Jesús kutimunqa chay Tesalonicenses segunda Tesalonicenses nisqapi willasun uj chay hamunan qaylla kasaqtin Jesucristo niqta ñuqanchis ujchachakusun paywan tarinakusun Señorninchiswan. Rogaykichis hermanos ama qankuna dejakuychischu piensasqaykiwanpis llakikusqaykiwanpis espíritu palabra niqtapis uj carta niqtapis imaynapi chay Señor Jesucristo qayllamusaqtinña. Kay libro de Danielpi chay qayllapi kasan wakinninku wakinninku kay maymanta risun ama siente ama llakikuychischu llakikuykuna samusanku pero ama llakikuychischu chay niyta munan kutimuynin qayllaña kasan nispa ni pipis engañasunkichismanchu ni maynamanta imaraykuchis ni pipis hamunqachu niraj hamusaqtin pay hamunqa chay apostasía nisqa mayk'ajtaq hamunqa chay fin mayk'ajtaq hamunqa chay San Mateo 24pi nin tukuy chay evangeliomanta Niraj hamusajtin chay fin del mundo nisqa salvosraj chay apostasiapi chay traicionaspa. Entonces chay chamunqa chay fin chaypi ajnata willawanchis ichari cristianos apostasías nisqa chay contran Dios tatajpi kay evangeliopi chay riqsispa kay evangeliota chanta saqespa confiaspa Diospi chay kajtinña chaypi kanqa chay fin del mundo nisqa chaypi chijllaymi tawapi nishan tukuy chay jatarinku picha contranpi sayarinku tukuypis kaspa chay wakinqa pasachikuspa kanqanku Dios tata kani nispa Dios tata kay Danielpi qelqasqallataj kasan ichari Dios tataj ladun nejtapitaq tiyaykun chay desolador anticristo nisqa chanta chay kinsa wata kuskanmanta ma adoranqachu Dios tatata chanta ofrenda chay sacrificio Diosman pimata adoranqa noqaman anticristoman chayta rikuspa chay niyta munan qayllaña kasan nispa ña ñawirisunchis chay chijllaynin suqtapi ya kunan noqanchis yachanchis chay tiempoman hina manifestakuspa kan kaypi nin noqanchis yachanchis chay anticristo imaynapichus ruwananta llank'ananta chaypi nin sayaykuchin pitaq sayaykuchin chay tiemponpi manifestakunanpaq imataq manifestakunan tiyan chay qanchispi nin ñawiriy atinchischu tukuykunas chanta tukuchisunchis ichari huk iskay kinsa imaraykutaq chaypi kasan chay ministerio nisqa chay iniquidadmanta pitaq kasan chay sayachiq chanta chay qhechusqa kasqa chay kuskanmanta ñawirisunchis noqawan kuska Segunda de Tesalonicenses iskaypi qanchis chijllayninpi nin pitaq kasan kay acción nisqa chay misterio chay iniquidadmanta chay kunanmanta sayarichispa kan chanta chay qhechusqa kikillanmantataq kayta ñawirispa kaypi nin chay desolador nisqa chay kanqa chay iniquidad nisqa ajina anticristo contran Dios tatapi rikhurinqa chay contran evangeliopi manaña kay evangelio chayananpaq pitaq chayta pitaq sayachin pi chay niyta munan iglesia chay iglesia nejta ma atinchis chay iglesia nejta imatataq ruwanchis iglesia imatataq ruwanchis ari kunan ruwasanchis chay evangeliota chay régimen penitenciariota chay departamento chay Bolivia chay Jerusalén radio nisqapi chay quechua guaraní nisqapi chay tukuy parlaspa chay Bolivia suyupi chanta kay tukuy Boliviapi hunt'anqa pitaq chayta ruwanqa hunt'anqa iglesia iglesia chay misterio iniquidad nisqamanta iglesia sayachisan mana ruwananpaq chay ratito mayk'ajkama qhawarisunchis qanchispi chay ruwaypiña kasan chay misterio de iniquidad nisqa chaypi willasan pitaq sayachin iglesia iglesia willachisan chayrayku importante Dios tatapaq iglesia mayk'ajkama pay qhechusqa kanankama chay chawpimanta imaniytataq munan qhechusqa kana iglesia kuyurinqa mayk'ajkama mayk'aj Kay arrebatamiento kajtin. Chay qhechusqaña kan, manaña kanqachu astawan. Chay phuyus ukhupi wichari uqharikapuwasunchis, entonces chaypi manaña iglesia kanchu, entonces chay misterio de iniquidad imataña ruwanqa, chay astawanña ruwanqa, kay mundota destruyponqa. Chayrayku pitaq chayta kuntitan hap'isan? Iglesia. Satanás llank'asan. Chayrayku iglesia ukhupipis, chayrayku tiyaychis disfrutaspa kay mundopi, tukuy kawsayninchis disfrutaspa, chanta sumaqta kawsay, chan chay qayllaña kasqa. Chay tiempopi, chay gentiles, chay evangelio qallarispa, chay judiosman. Kunan kay gentiles tiempopiña, chay gracian ukhupi kasanchis. Chayrayku ñuqanchis hap'ispa chay voluntadninta Dios tataqta chay sonqonta, tukuy imaynamantapis kay evangeliota apayta munanchis seminariosnejta, chay actividadesnejta, mayqen chay evangeliota apaspa kanchis. Chanta manaña kanqachu aswan oportunidad. Chayrayku parientesninchispis, riqsisqasninchispis, kay tiempopi kay iglesiawan kuska evangeliota apananchis tiyan kay fue Dios tata qonqa salvacionta, chay bendicionninta. Amén, hermanos. Ari, allin tukuyta explicaspa, manancha alcanzatinchischu kay tiemponata chantapis kutirispa wasiykichisman atinkichis watejmanta tumpata ñawiriyta. Kay tiempopi ñuqanchis kastallaykuta rantiskayku uj jallp'ata hatunta qankuna uyarinaykichispaj kay evangeliota, familiaspis uyarinankupaj kay evangeliota riqsisqa kajkuna, kay hermanos tukuy ujchachakuspa uj sonqollawan rantispa karqayku. Anuncias hermanos. Explicaspa karqayku ofrenda.